Innuttaasut pisortanut akiitsuit 900 millionit tungaanoortut pinngitsaaliissummik akilersinneqartalissapput. Akissarsianik ilanngaassisalernissamik aaqqissuussaq ilanngaassivimmik taaguutilik Naalakkersuisut 2018 pilersinniarlugu siunnersuuteqarput. SIK-lli siulittaasua ernumavoq. Una ernummatigaara taanna pinngitsaaliissummik aallartinneqarpat taava ilaasortarpassuatta meerai taava sumik nerisaqartinneqassappat. Inuugujoq, maajip naanerani Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Innuttaasut akiitsuerussarniarneqalerput. Nunatsinni innuttaasut akiitsui amerlasuupilussuupput. Taamaammat akissarsinnginnermi akiligassanut ilanngaasiisoqartalernissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumit siunnersuutigineqarpoq. Innuttaasut Namminersorlutik Oqartussanut kommuninullu 875 millioner koruuninik akiitsoqarput. Akiitsorineqartullu ikilisarniarlugit akiitsunik ikilisaatsiniarnermi aaqqissuussaq nutaaq ilanngaasivimmik taaguuteqartinneqartoq Naalakkersuisunit pilersinniarneqalerpoq. Inatsisartunilu akuerineqassappat 2018-imiit atuutilersinneqarnissaa pilersaarutaavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen maanga aallakaatitsivimmut ualigaa pulaartigaarput. Ilanngaasiviup sooq pilersinneqarniarnera pillugu aperiganni ima akivoq. Tassa pisariaqalersimavoq, Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup kisitsisaatai naapertorlugit, 875 millionit inuiaqatitta akornanni massakkut akiligassarineqartut takussutissiimmata. Naak ukiuni kingullerni milliartuaaraluartoq, kisianni suliassat amerliartuaarput, taamaattorlu iliuuseqartariaqarluta taamaammat ilanngaassivik. Tassa pinngitsaalillugit akiligassallit akiliisinneqartalissapput. Tassa pinngitsaalillugit akiligassallit akiliisinneqartalissapput, kisianni akilersinnaasaannik. Uanga aamma eqqugaassaanga, uanga aamma akiliut tassami uani sunnigaassaanga, inuit tamarmik sunnigaassapput. Soorlu qanoq? Tamatta uani ilanngaasivimmi ineqarnermut akiliutigisartakkagut, nukissiuuteqarnermut, meeqqat paaqqinnittarfiinut akiliutit tamarmik ilanngaasivik ingerlalissapput. Sulisartut amerlasuut akissaqanngitsut pinngitsaaliissummilli pisortanit akilersinneqartalerpata meeqqat kaattut amerlissasut SIK-p siulittaasuanit aarleqqutigineqarpoq. Ilaasortami nerisassanut akissaarunnissaat SIK-p siulittaasuata aarleqqutigaa. Una ernummatigaara taanna pinngitsaaliissummik aallartinneqarpat taava ilaasortarpassuatta meerai taava sumik nerisaqartinneqassappat. Ulluinnarni meeqqaminnut nerisassaanik aammalu atisassaanik tunngatillugu akissaarutissapput. Akissaqaraluartut kisiannili akiliinissaminnut piumassuseqanngitsut akiliisinniarnerinut ilanngaassivik atorneqassasoq Naalakkersuisunit tunngavilersuutigineqarpoq. Sulisartulli akissaqannginnertik pissutigalugu akiliinngitsoortartut SIK-p siulittaasuat naliliivoq. Akiitsullu amerlanerujussuat ima nassuiaateqartippaa. Suliffeerunnerup nalaani ima aamma amerlasoorpassuartigut aamma ikiorserneqarneq ajorput. Taamaattumik una illumut akiligassat, allanullu akiligassat, taamarsuaq massakkut qaffasissuseqalersut. Ila nalinginnaasumik ikiorsiisarneq ingerlanneqaraluarpat akiligassat maannakkut taamak annertutigissanngikkaluarput. Akissarsiat inunnut tunniunneqannginnerini ineqarnermut innaallagissamut kiassarnermut allatigullu pisortanut akiitsut akilerneqartassasut siunnerfigineqarpoq. Ilaasortamilu nerisassanut akissaqarnissaat qulakkeerneqartariaqassasoq siulittaasumit eqqaamaqquneqarpoq. Isumaqarpunga taamatut aaqqiisoqassappat siullermik tassa aaqqiisoqartariaqartoq minnerpaamik qaammammut aningaasat qanoq annertusiisumik ilaasortatta inuussutigissavaat. Taannalu aatsaat pereerpat taava inatsit aatsaat atuutilersinneqarsinnaassaaq. Randi Vestergaard Evaldsen, SIK-p siulittaasua matumani ernummavoq. Ilaasortai matumani qanoq eqqorneqartigissappat? Tassa uani oqaatigissavara ilanngaassivik, imatut suliarineqassaaq, pissakinnerpaat arlaatigut aamma aaqqiivigineqartussaapput, akiliutigineqartussaq annertujaarnavianngilaq kisianni arlaatigut iliuuseqartussaavugut. Uani aamma erseqqilluinnartumik oqaatigerusuppara, pinngitsaaliissutaagaluartoq kisianni aamma ikiorsiissutitut isigineqassammat. Kisianni uani inatsimmi aamma soorunalimi immersorneqassaaq rådighedsbeløb aningaasaatigineqartut, Jessi oqaatigineratut imarissavaa. Imatut iliornavianngilagut aningaasaatai tamarmik tigullugit kisianni pingaaruteqarluinnaqqinnaarpoq inuiaqatittut aamma namminiilivikkusuttutut akiligassagut akilertalernissaa. Taamaammat una siuariartortitsinissamut napatitsinissamullu aamma pilersaarummi ilaavoq. Inuiattut pingaaruteqarmata aamma akiligassagut millisinnissaat. Maannakkut nioqqutissat akissarsianut naleqqunneri ilaatigut oqaatigineqarpoq, naleqquppallaanngitsut. Qanoq minnerpaaffilerneqassaaq, qanoq akiliisinnaasutigineqartigilernissaa uani naatsorsorneqassaaq? Tassa taanna massakkut suliarisarput, inatsisikkut suliarineqarpoq, aappaagu saqqummiunneqartussaavoq, kisianni massakkut misissorneqarpoq. Savalimmiuni una eqqutereernikuuaat assingusorujussuaq uunga ilanngaassivimmut, taannalu assut qimerlualaarneqarsimavoq aammalu atorneqarsimalluni. Kisianni una Kalaallit Nunaanni tulluussagaanerussaaq. Taamaammallu aamma uku naatsorsuutit iluaniittut Kalaallit Nunaanni tulluussagaanerussalluni. Taanna aaqqiivigineqassaaq. Tassa qulakkeersinnaavat akissaatikinnerpaat matumani minnerpaamik eqqugaassapput. Tassa uani erseqqissarusuppara, una ikiorsiissutaammat, tamatta eqqugaasussaavugut uani, tamattalu uani aamma siuariartortitsinissamut attassinissamullu pilersaarummi, tamatta arlaatigut tassami sunnerneqartussaavugut, uanilu pingaaruteqarpoq oqaatiginissaa, minnerpaaffianiissaaq eqqugaaffissasanngiinnerpaamik, kisianni akiligassat pingaaruteqarluinnaqqinnaarput akilerneqarnissaat taama annertutigisillugit. Savalimmiuni millisingaatsiarnikuuaa massakkut immaqa 200 millionit missaannaaniipput akiligassat una aqqutigalugu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uangalu qujanaq. Kujataani nunattalu avannarpasinnerusortaani ukioq manna nipisanniarneq iluatsippallaanngilaq. Nipisat suaat 114 tonsit ukioq manna Kujataani pisassiissutigineqaraluartut pingajoorterutaat, tassa taamaallaat 38 tonsit tunitsivinnut tunineqarsimapput. Kujataani nipisanniartoqarsinnaanera ullunik 14-inik sivitsuiffigineqaraluarpoq. Nunatta avannarpasinnerusortaani nipisanniarfiusuni pissutsit allaanerussuteqarpallaanngitsut aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu nipisat suaat pisassiissutigineqartut ukioq manna 1500 tonsiupput. Qeqqani nipisanniarneq aamma unitsinneqareerpoq avannarpasinnerusumilu juunip qiteqqunnerata tungaanut nipisanniartoqarsinnaavoq. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat, kunngissaq Frederik kunngikkormiullu allat Facebookikkut Instagramikkullu malinnaaffigisinnaanngorpatit. Kunngikkormiummi Det Danske Kongehusimik taaguuserneqarsimasumik pisortatigoortumik taakkunani qupperneqalerput. Pisussanut piareersarnerit, kunngikkormiut oqaluttuarisaanerat taakkualu pillugit katersat quppernernut ilanngunneqartassapput. Kunngikkormiut qallunaat nuannarisaannut aamma peqataarusupput, matumanilu Facebook Instagramilu atorluarneqarsinnaasut isumaqarpugut, hofmarskal Michael Ehrenreich oqarpoq. Nunatsinni pisuuterfigissavagut, meeqqat inatsisitigut illersorneqarnerulerput. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen meeqqat inuusuttullu atugaasa pitsaanerulernissaat anguniarlugu meeqqanut inuusuttunullu inatsimmik nutaamik siunnersuuteqarpoq. Inunnik sullissisut suleriaasissaanik malittarisassiornikkut kommunini inunnik isumaginninneq eqaannerulissaaq sukkanerulissallunilu. Angajoqqaanngortussat ikiugassaagaangata siusissukkut iliuuseqarfigineqartalissapput. Kommunip angajoqqaarsianut akuersissutit sukkanerusumik nakkutigisalissavai. Taamaalillutik meeqqat ilaqutaasunut inissinneqarsinnaanngulissallutik. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut angerlartinneqaraangata kingornatigut nakkutiginnittoqartalissaaq. Naak Kommunini inunnik isumaginninnermi sullissisut tamaviaaraluartut inunnik isumaginninnermut pisortaanerup inatsisissatut siunnersuut tikilluaqquaa. Tassa siunertarivaa soorunami meeqqat inuusuttullu nunatsinni, Meeqqat illersorneqarnerunissaat anguniarpaa. Meeqqat pisinnaatitaaffii qulakkeerniarlugit aammalu. Kommunini inunnik sullissisut tunngaviusumik inatsiseqalernermikkut eqaannerusumik sullissisalissapput. Paasiuminarnerutillugu soorlu suliassaq imaattuuppat taava qanoq aaqqinneqarsinnaava, ilitsersuinerusoq, atuaruminarnerusoq. Inatsisissatut siunnersuut Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermi pisortaanerup tikilluaqquaa. Ja, det passer meget fint. Pilersaarutitsinnut tulluartorujussuuvoq. Massakkut suliniutigereerikkagut inatsisimiilersinnaapput. Taamaattumik ajunngilaq. Meeraq nalunaarutigineqaraangat ingerlaannaq iliuuseqarfiginiarnissaa unammillernartuni ilaavoq. Ingerlaannarlu iliuuseqarfigineqartalissaaq. Kommuni soorlu meeqqamut tunngassuteqartunik nalunaarusiami pigunik pisussaaffeqalissappat 24 tiimit iluani isummerfigissallugu qanoq iliuuseqassanerlutik. Taavalu tassami nukingernersoq imaluunniit aammalu 24 tiimit iluani iliuuseqarfigisariaqarnersoq. Taavalu taassuma saniatigut ullut 14-it ingerlanerani misissuisoqarissaaq nalilersuillugulu qanoq iliortoqarnissaa. Meeqqat inuusuttullu eqqarsaatiginerullugit inatsit nutarterneqarnissaat pisariaqalersimavoq. Ukiuni kingullerni ilisimavarput kinguaattooqqasorujussuusut suliassat aammalu nakkutilliisarnitta takutippaat meeqqat nalunaarutigineqaraluartut immaqa uninngaannartut annertunerusumik iliuuseqarfigineqaratik. Kommunit inunnik isumaginninniarnerminni kinguaattooqqapput, allaammi naalakkersuinikkut ilai akuliuffigineqartariaqalersimallutik. Inatsisinillu nutarterinerit sukaterinerillu kommuniniit nammassinnaasorineqarput. Ja, det mener jeg godt, vi kan. Det er rigtigt, at der er Aap, taama isumaqarpunga. Ilumoorpoq unammillernartoqaqaaq kisianni sulinissamut ataatsimut malittarisassaqaleraangat ajunngittuaannarpoq. Suliassatigut sukaterinerusinnaavugut isumalluarpugut. Frem til det med god forventning. Inatsisissatullu siunnersuut Inatsisartuni ukiaru oqallisigineqareernerani akuerineqassappat meeqqat inuusuttullu sullinneqarnertik eqaannerusoq misigisinnaalissavaat. Tassa sukkanerusumik iliuuseqarfigineqartassapput. Inatsisissatut siunnersuut massakkut tusarniaassutigineqarpoq ukiarulu Inatsisartut ataatsimiilerpata saqqummiunneqassalluni. Ajunaartoqartillugu piviusuusaartitsilluni Nuup eqqaanilu sapaatip akunnerata kingulliup naanerani sungiusarnersaarsuaqarpoq. Sungiusarneq nunatsinni annersaasoq iluatsilluartutut nalilerneqarpoq. Sten, hvad er situationen lige nu? Jeg har lige været nede på Ekko, og Ullut pikkunartut pingasut nalilersorneqaleruttorput. Selvfølgelig en lille smule bekymret for, om de nu kunne spille den hen i virkeligheden, fordi der har været et godt samspil mellem de myndigheder, både danske og grønlandske myndigheder. Suleqatigiinneq qallunaat kalaallillu upalungaarsimanermi oqartussaasuinit naammassilluarneqarpoq. Taamaammat sungiusarneq iluatsilluarpoq. Nunarput isorartoqaaq silalu peqqarniissinnaasoq nalunngilarput. Imali piviusumik pisoqassappat inuit 350 pinassuartumik ikiuunissaminnut piareersimanavianngillat. Så i en virkelig situation, så vil det selvfølgelig være anderledes. Men når det så er sagt, Piviusumik pisoqassappat allaanerusumik soorunalimi ingerlanneqassaaq. Uani sungiusarnermi atorneqartut piviusumik aamma atorneqarsinnaapput. Taamaammat piviusumik pisoqassappat uani sungiusarnermi ilikkakkat atorluarneqassapput. Tassa nunatsinni sumiikkaluaraanniluunniit. Det kunne være en førstehåndsindsats med nogle telte, der bliver kastet ned. Taamatut ajutoortoqarnerani tunngaviusumik ikiuutaasinnaasoq siulleq tassaavoq ikiuutissanik ikiuunneq. Taamatullu sakkutuut immikkut ilisimasaliusinnaapput. Allanik ikiorserneqarujussuanngikkaluarlutik piffissaq atorluarlugu suliaqartussat. Piffissallu ingerlanerani ikiuuttussat amerliartussapput. Piviusumilli ajunaarnersuaqassagaluarpat nunarput nunanut allanut sanilliullugu immikkut iluaquteqarpoq. Kalaallimmi ikiuukkumatunerat sungiusarnersuarmi uppernarseqqinneqarmat. Der har været ønsker om at bidrage. Ikiuukkumasoqartarpoq, taamaasilluni piviusumik ajunaarnersuaqassagaluarpat ilimigilluinnaqqissaarpara kalaallit ikiuukkumaartut. Kalaallit biilitik, angallatitik tassa ikiorsiissutaasinnaasut tamaviisa ikiorsiissutigiumaaraat ilimigilluinnaqqissaarpara. Brasiliami politikkikkut pisut nuimmatsinartorsiorfiupput. Michel Temerip sapaatip akunneri marluk præsidentiugallarnera aallartimmalli ministerit aappassaat tunuarpoq. Tunuartoq Fabiano Silveira peqquserlunneq akiorniarlugu tassa nakkutilliinermut ministeriugaluarpoq. Silveiralli peqquserlunnermut pasilliussisoqarnerani misissuinissamik unitsitsiniaasimaneranik nipi immiussaq imaqartoq saqqummiunneqarpoq. Taamalu tunuartariaqalerluni. Ministeri alla Romero Jucá sapaatip akunnerata siuliani tunuarpoq. Matumani nipi immiussaq saqqummiunneqartoq aamma peqqutaavoq. Taassumami præsidentitut tunuaqqagallartup Dilma Rousseffip peqquserlussimaneranik pasillertoqarnerani misissuinissaq unitsiniarsimavaa tunuartariaqalerlunilu. Indiami illoqarfimmi Pulgaonimi sakkussaasivik ikuallappoq. Tamatuma kingunerisaanik inuit 17 ajunaarput, allallu 19-it aqqunartitersimasut Indiami tusagassiorfiit saqqummiuppaat. Ajunaartullu sakkutuujusut tusagassiorfiit aamma allaatigaat. Sakkussaasivik ikuallattoq Indiami sakkussaasiviit annersaannut ilaavoq. Eqqaanilu najugaqartut tuusintillit qimagussuunneqarput. Ikuallannermut suna aallarniutaasimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Ullumikkut ilanngutassiat naggaserlugit kukkukuulerissaagut. Kujataani savaateqarfiit ilaanni kukkukuut savaateqarnerup saniatigut iluaqutiginiarneqartarput. Savaateqarfimmiummi kukkukuumanniinik pisiniarnissamut pisariaqartitsineq ajorput. Aasami kiatsikkaangat kukkukooq arnavia ataaseq agguaqatigiissillugu 100 missaanniit qaammatit pingasut ingerlanerini manniliorsinnaasarpoq. Savaateqarfimmi Kangerluarsorujummi savat kisimik nipisiassaanatik kukkukuut aamma nipisiassaapput. Kukkukoorpaaluuteqarpugut, taakkua 20 sinneqarput kukkukuuitigut. Iluaqutigineqarluarpullu. Kukkukuut iluaqutigeqaagut, manniuteqartaqaagut. Kukkukuuteqaraanimi pisiniarfinni mannitsiniarnissaq pisariaqanngilaq. Soorlu issaaneq. Puulukeqqagatta qaammatit ilivitsungajak. Sivisoorujussuarmik illoqarfiliariarsinnaanata manniuteqaqaagut, 150 sinnerlugit manniuteqarpugut. Mannittornartaqaaq, kisiannimi toqqortertarpagut aamma manniit qeritinneqarsinnaasaramik. Kukkukuuaqqat akigineqarsinnaasarmata aamma karsiarannguaq una maskiina atorlugu kukkukuuaqqanik tukertitsisoqarsinnaavoq. Ukioq manna aamma piniartoqariarmat kukkukuuaqqanik savaateqarfiit aammalu savaateqarfiunngitsut. Maskiina atorlugu aamma ivatitsivugut massakkut. Taava ivatitsigaangatta. Aasap kiatsinnera manniliortitsinermi iluaqutiginiarneqartarpoq. Taava ivatitsisarpugut. Nammineq ivarrattaramik. Siornatigut piffissaq manna ivasut arlariittaraluarput. Kisianni massakkut issaanakkut ivatitsigaluarama. Suliumajunnaarluni qimaammat immineerakku. Kisianni allanik ivarrapput toqqorlutik. Tamanna natit ataanilu tamanna tamaani. Kukkukuuteqaraanilu nakkutigineqarluarnissaat aamma pisariaqarpoq. Kukkukuut tukereeraangata qulaaniitittaratsigit, taava allilaaleraangata savat uaniittut, savinaaniittut ikiligaangata ammut nuuttaratsigit. Takananilu ungalusamiitillugit tassani nerlersortarpagut. Kukkukuut allat aamma akulerutsinnaveersaakannerlugit. Paarsaalaartarput kisianni sapaatip akunneri immaqa qaangeraangat namminiarnerulertittarpagut. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut, silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Aqutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisilu.